an Madra rua agus an Gabhar. Bhí Madra rua agus Gabhar ag taistil le chéile lá. Bhíon lá brothlach agus bhí siad spalpa leis tart gan bréin isce le fáil hir ná hir hal ná was. Bhíidir ag siúrumpa go dúirc brónach ach fuiare tháinig siad chuig tobar dain fírisce. Léim an Madra rua is teach sa tobar, agus dóil sé a hóchan. Dúirt sé leis an Gabhar prebis teach, mar go raibh an tuisce go hálan fionúir. Léim an Gabhar síos agus dóil sé a há. Ansin, chrit an Madra rua a ceann agus dúirt. A Gabhar a chrí, is dóilm go bhfuil graim orin. Tá tobar go dain, agus tá na fallaigh go háir sleabhain mór himpeall. Conas a rachaid sláán. Muise a Madra rua tá an ceart agat. Is buailach ggólaid I gróchas san Gabhar. Is cuma nó muchtainna gan seift san Madra rua. Ordaí tú féin de chosa deire agus leag do chosa tosa I gcoinne anála, is féidir lumsa an sin dul de léim in áide de cheann agus an port a bhaint amach go bog. Nuair bheidh mise ó bhfuil ba sé forsta go leordam bre d'oirce agus tú a stracha chum in áide ar a bart. Rinne an Gabhar faoi mar a dúil leis, agus ní fada go raibh an Madra rua ó chuntúirt. Deirí leat go maith san Gabhar. Cabhrídomsa inis mar a dheall tú. Déach an Madra rua síos go tarcasnach an Gabhar agus dúirt sé a cheann fleice. An álaí a cheapan tú go gurthain mé héin I gcontúirt rád tusa a hábháil, ní buail go néanthad. Tá tusa féasógach go leor chud an méid sin a thuiscint, ach cogur. Tá comhairle agam duit, comhairle de leasa. Má éiríonn leat teacht séir as a dobar sin, agus is bualam nach na roi. Ná léim síos I dobar go deor ríist, go mbeidh ólas crín agat chud is a thiocadh níos as. Jimmy an rógur a leis, agus strís agus dág sé an Gabhar bucht an. Ní fis go dtí an lá tá an jobhan tháinig an Gabhar bucht sláán as an tobar.